ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯦ ꯇꯥꯟꯊꯅꯔꯤꯅꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜꯁꯦ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯕꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ 이나ꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯄꯦꯟꯖꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯀꯣꯔꯧꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯌꯩꯕꯗ ꯊꯛꯇꯣꯔꯛꯄ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯑꯩꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯥꯂꯪꯅ nanggi samlang chojaina pairine maning tamna samjigi na chomdo aina ni jeri kaidongai nangna bibi nangna inakdagi chatkraga natung inhi aigi thawaisu themjin bangamdraba pukning ihulse kaidongai nangna thembi nangna inakta leira